Eweczka do laseczka, do zielonego, do zielonego, do zielonego. Napotkała myśliweczka bardzo szwarnego, bardzo szwarnego, bardzo szwarnego. Gdzie jest ta ulica, gdzie jest ten dom, gdzie jest ta motyka, co kocham ją, co mi wleciało. Znalazłem ulicę, znalazłem dom, znalazłem dziewczynę, co kocham ją. No, a co jeszcze zaśpiewasz? A po niemiecku coś umiesz? Ja To nie zaśpiewaj. wiem co. No nie wiem, no jako po niemiecku fajna piosenka. A tak widzisz. A umiesz ty od bytomskich szczelców? Od bytomskich strzelców wojsko zaciągają, wojsko zaciągają. Nie jednej dziewczynie, nie jednej kochance. Serce zasmucają, serce zasmucają. A umiesz czerwona róża, biały kwiat? Nie wiem, co to jest. Czerwona róża, biały kwiat, tarara. Czerwona róża, biały kwiat, tirara. Wędruj harcerko, harcerko, wędruj. Wędruj harcerko, ze mną w świat. A jakże ja mam wędrować, tarara. A jakże ja mam wędrować, tarara. Będą się ludzie, ludzie się będą się ludzie, dziwować. a niech się ludzie dziwują, a niech się ludzie dziwują. Harcer z harcerką, harcerz, harcerką, harcerz z harcerką wędrują. Zawędrowali w ciemny las, zawędrowali w ciemny las. Tutaj harcerko, tutaj harcerko, tutaj harcerko, obóz nas. A co jeszcze zaśpiewasz? Co jeszcze zaśpiewam ja? No, co A jeszcze? co mu zaśpiewać? No coś fajnego. Wszystko jest fajne. No. Poszła Karolinka, Bogolina, poszła Karolinka, Bogolina. a karliczek za nią. Jak za młodą panią z maseczką wina. A karliczek za nią, jak za młodą panią z flaszeczką wina. Wróćcie Karolinko, bo jadą goście. Wróćcie Karolinko, bo jadą goście. Ja się już nie wrócę, bo się bardzo smucę, bom już na moście. Ja się już nie wrócę, bo się bardzo smucę, bom już na moście. Sprzedała pierścień I załośnicę, sprzedała pierścień i załośnicę. Kupiła się folwark, kupiła się folwark, i kamienicę. kupiła się folwark, kupiła się folwark i kamienicę. A teraz zaśpiewamy co? Co? Stare baby powiadały, brzechały, pozdychały, aha, hary żyją. I gorzołka piją. Jedna baba drugiej babie wsadziła, do dupy grabie, a hary żyją. I gorzołka piją. Coś. A pamiętasz ty Junge Komalwidy? Junge Komalwidy, na haus. Dalej nie pamiętamy. Nie pamiętamy. No. A co powiemy? Powiemy coś do Haliny, ja? No. Co jej powiemy? Cześć Halinka!
No, powiedz Halinie, cześć. Cześć! Halina! Halina, kaś ty je. A pokrywej, zrób papa. No, potem mi to puszczymy, wiesz, będzie patrzeć. No. No. Dość się tego. Dość tego. Śpiki. Śpiki jedne? Dobra. To ukończymy ten film, nie? A, Okej. No to cheese. gist. Gist.